Pagkondusir nin rescue operation sa mga ampas asin multi-casualty incident, Sentro kan Rescue Olympics kan MDRRMO Bula sa Camarines Sur. Kapasidad na magtaong asistensya medikal, maawot na maitukdo sa mga residente urog na sa mga hararayong barangay. Uya ang report ni Jessica Kalinog. Sa ikaduwang taon na pagkondusir nin Rescue Olympics, panibagong senaryo man ang pigpreparar kad MDRRMO Bula para sa 12 partisipanteng barangay. Kabali na digdi ang tamang rescue procedure kung may nahulog sa ampas, pati na sa mga pagkakataon na may kaipuhan i-transport na biktima, alagad may nakabagat na kahoy o bagay sa agihan. Ang Barangay La Victoria, 9 kilometro subuot ang rayo sa poblasyon kan Banwaan asin landslide prone area man. Kaya importante na ang mga residente mismo may kaaraman sa pagresponde sa mga siring na emerhensya. Kumbaga, dahil na kami makakadigdi sa sentro, yan na sa barangay niya mo ang pwedeng mag-response sa mga tauhan. Kanakalihis na taon, ang Barangay San Francisco iyong nangenot sa parehong Rescue Olympics. Dakulang bagay man ang sa indang inagihan na training sa pagtaonin asistensya medikal. Tumatawag kami kasi talagang medyo medyo kinakabahan kung ano yung gagawin. Pero ngayon ma'am na may mga experience na, may mga practice, so ito pong mga kasama sa rescue team, nakahanda na po. Parte kan selebrasyon kan National Resiliency Month ang pagkondusir nin Rescue Olympics na obhetong bilugon ang kapasidad kan lambang residente sa pag-atubang sa mga natural disaster o kalamidad. Sa obserbasyon nga ni kan MDRRMO Bula, nahihiling na ang resulta kaini sa saindang Banwaan. Ay sobraan pagbabago dahil ang mga barangays nakanood na. Dahil na kami, bago kami mag-arabot, sinda na talaga ang nagmamanage kan emergency response. 24 sa 33 na mga barangay kan Bulaan na train na kan MDRRMO pag-abot sa emergency response, asinatawa naman in basic emergency materials. Antes matapos ang taon, hurot man kan opisina na matapos naman matukduan, ansam na natatadang barangay asin sunod mang tututukan ang rescue training kan iba pang sektor kan komunidad. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia.